O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ng Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Ama niya, manayaon ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugan ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurok kakarahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan saggod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo saggod paman. Pag-umana naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inote panggayong aldaw, sagkod pa naman yun yan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, liligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or ng gayo ng aipukan sa imong pagkahira. Anenot na misteryong maliwanag, ang pagbunyag kay Jesus. Ama niya mo na yaang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arwal daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus.
Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana namaan, aki pati na ni Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-anot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio o ng gayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteri ang pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sabong kakanon sa aral dawit tao mo sa muya, ngunyan, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, tinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, tinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, tinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, tinurog pakarahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nagayo na nga ipokan sa imong pagkaira. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahadayaan ng Diyos. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami unyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagamaan, namaan aki, pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainutunuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, ng gayo na ngayon ipokan sa imong pagkahera. Ang ikapat na misteryo, ang transfigurasyon. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral, dawit mo sa muyangon niya, ang patawaran mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Paguman, Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagtugdas kan Eucharistia. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabo, sa sinurog pa karahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na ngaipukan sa imong pagkairat. Tara Santa Maria, ang Rayna, inanim pagkairat, tara kami sa kasing. Misa na simpinan na May kanya mo, ikang inaarang niya mo ng mga isinubol na akin na iba. Ikang pinagagan niya mo ng mga pinagbabako, asin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para suog niya mo, liling niya kami kan mga mata mong mahirapon. Asin pagkatapos kayo ng pagsubol sa muya, ipakita mo sa mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, O maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Inaning Diyos. Ang aning papagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, O nang Diyos, sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitaw,
ni tao, pagkagadanas ni pagkabuhay binalukat para sa binalukat muan para balos sa ang mga buhay na daing kasagpuran. Nagngayong-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-urop niya mo kan mga misteryo. Ning kamahal-mahalin rosario ni mamurawayo na Birhen Maria. Masnod lugod niya man sa indang Sindang katukduan. makatukduan, asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sana kay Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni Ama, Aki, Pati, ng Espiritu Santo. Diyos marinaga sa indo kabos mga tugang. Ngunyan Biyernes, Huwebes, sa ikawalong simana kan ordinaryong panahon. Sabay man yato sa satuyang mga pamibian, mga intensyon na dinudulot sa misa ngunyan, pasasalamat, dinudulot ni para sa birthday ni Marie Car Albelio. Asin para sa kapahingaluan kan kalag ni Esperanza Salvacion, Consuelo Goding, Vicenta Hermelinda. Matindog po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kaguranan, kamo gabos na uya sa kinapan. Maugmang mag-awit sa kaguranan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita. Pakarhaya kagurangnan ang lakaw kan mga pangyayari sa kinaban, asin tawan sa imong simbahan ang kaugmahan patin katuninongan na makapaglingkod sa imo na dainin kaulangan. Inihinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay asin nagahade ka sa kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaupuan ka, boss. Enot na babasahon, pagbasa sa inot na surat ni San Pedro, siring sa mga bagong mamundag, daing iba kamong paghanapon, kundi ang tunay na gatas, ang gatas ning kabanalan, na makakatabang sa saindo na magtalubo sa kaligtasan. Ini maninigong gibuhon nindo, ngunyan namamatian na nindo, naan kagurangnan marahayon, rumani kamo sa iya, siya sa buhay nagapo, isinikwal kang mga tao, alagad pinili asin mahalaga para sa Diyos. Kamu man dapat na maging mga buhay, nagapo, na nagpapatindog kang harong nin Espiritu, nin banal na pagkapadi, na nagdulot nin mga atang na espiritual, mga atang na inako nin Diyos, huli kay Kristo, kamo sarong piniling banuaan, kahadian nin mga padi, banuaan na banal, banuaan na sinadiri nin Diyos, ipinagrokyaw, nindo ang mga kaumawan, nin Diyos na nagapod sa saindo, hali sa kadikluman, asin dinaraka mo sa iyang makangalas-ngalas na kaliwanagan. Kamo kaito bakong banuaan, ngunyan kamo banuaan nin Diyos. Kamo kaito dai nahirakan, ngunyan nahirakan kamo. Bilang mga nakikihimanwa, asin mga parabaklay, anhulit ko sa saindo, mga namumutan, iyo na maglikay kamo sa mga kamaawutan, ninlaman na laban sa Espiritu, sa tahaw nin mga pagano, mabuhay kamo, nin malinig, tanganing minsan, paglibakon kamo, asin pagapodon, mga parakasala, mahiling nindan sa indong mga marahay na gibo, asin sa aldaw nin pagdalaw, magumaw sinda sa Diyos. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, madya, maugmang mag-atubang kita sa kagurangnan. Madya maugmang magatubang kita sa kagurangnan. Maugmang pagawitan ng kagurangnan, kamugabos na banuan, sa dakulang kaumawan, siya paglingkudan, dumulok kamo sa iya, magawit nin maugma, simbag po. Madya maugmang magatubang kita sa kagurangnan. Ang Diyos iyon sa tong kagurangnan, siya sa tuyang kaglalang, sa diri niya kitan sa iyang banuaan, banuaan sa iyang inaataman. Madya maugmang magatubang kita sa kagurangnan.
Marahayon nan satong kagurangnan, an sa iyang karahayan, daing katapusan, an sa iyang pagkaherak, itatao sa gabos na kapagarakian, simbag po. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. Umawon ang Diyos. Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kan naghahali na si Jesus sa Jericho, kaibaan mga disipulos asin dakol na mga tao, sarong makidimos na buta na angaran Bartimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pakadangog na si Jesus Nazareno yaon duman nagkurahaw, Jesus aki ni David kahiraki ako. Sinaway kan mga tao na dai magribok, alagad urog na kinusogan pagkurahaw. Aki ni David kahiraki ako. Si Jesus nagpundo asin nagsabi, apo danindo. Inapod an buta dangan sinabihan magsarig ka, tindog na ta inaapod ka. Itinapok kan butaan sa iyang an alikboy, naglulukso na nagdulo kay Jesus. Si Jesus nagsabi sa iya, ano an buot mo nagibuhon ko sa imo? An buta nagsimbag, Maestro, na ako makahiling giraray. Si Jesus nagsabi sa iya, lakaw na, narahay ka kan sa imong pagtubod. Tulos an buta nakahiling, asin nagsulod sa iya sa dalan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pamibi nin banwaan. Mga tugang sa ngaran ni Yesu Kristo, mamibi kita sa Diyos amang makakamhan, han sa iyang aki si Yesu Kristo na nuga na anuman nahagadon sa ama sa ngaran niya, itatao niya sa to. Sa lambang kahagadan, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An simbahan nin Diyos na lakop sa bilog na kinaaban, lugod ang gabos niyang kaayon, tudok na makisumaro ki Kristo, tanganing danay na mapasiindaan buhay na Diyos noon, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An sa tuyang banwaan, asinan gabos na mga banwaan sa kinaban, tanganing hinguwahon kan sa indang mga namamayo, an katanusan asin katuninungan huli sa pagkamuot ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga dukha asin mga naghihelang, an mga gurang asin mga nasa bilangguan, tanganing kahirakan sindanin Diyos sa indang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An sa tuyang mga magurang, mga kadugo asin katuod, tanganing sa marahay na pag-urulay, asin pagpatarabang-tabang, magdanay sa toan katuninongan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa imong pagkamahiherakon, asin pagkamaugayon, tabangi kaming mabuhay sa kabanalan, tanganing mamatean an kahamisan nin sa imong Diyos no na pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Simong akot an atang nailing, mga biyayang halis sa pagkamot mo. Tanda kan lambang puso, ulit na namutan mo. Ngunyan minasarig, namumot si mo.
pagkaon nagtatao kan buhay mo. An arap na lisa sarong sanga kanubas, inumo na nagtataong kusog. Simong akon an atang naini, mga biyayang halisa pagkamot mo. Tanda kan lambang puso, hunita namutan mo. Ngunyan minasarig namumutsi mo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa koasinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod din kagurang na natang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang aran. Para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na samuyang kaglalang ang tinapay asin arak na idinudulot mingon yan iyo ang tanda nin sa mong pagkamuot asin pagsamba. Sa bagsi kaining pagdulot madavalugod kami sa kaligtasan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Itaas mina sa kagurang na. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot sineselebar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos sa sinangeles harabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurang nan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdo makaguragnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdo masa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos,
na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin madligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kahadanan sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamantago sa sakuyang harong, alagad magtarap ka sa mga sinasakong kalag, maumaya. Kagurangan, Hesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako. Matindog po. Mamibi kita.
O Diyos din kaligtasan, lugodan sa sakramentong ini, na nagpapakusog sa mo digdi sa daga. Makadaraman sa mo sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin siya sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan.